Sied 55, de fefte Stoop. Äwaschreft von onse vetwiewelde Gloowenserziehunk to de Erkjantnis Gottes. Soo, wesse Moto woat dise Klauss veleicht een bät fresch von väaren wada aunfangen. Oba ekj hab eene Kloarheit, daut ons waut von dit fälen deit en ons Läwen. Un wie hauden daut latst aul een bät von, daut wie mol daut gaunze seenen, waut wie aule aunjewant hauden. Un waut ekj hia utbrinjen well, es waut de Schreft lieren deit von Menschen, von Christen, kaun ekj veleicht sajen, waut sikj Christen nanen, fieren noch een Waundel mea ooda weinja een christelja Wajch. Dee haben Kjoakj, dee bäden, dee läwen. Väle von ons, wie haben aula kloa, daut wie wellen nom Himmel. Oba somehow es en ons gaunzet Mennonitentum, saj ekj maunchmol, waut Schlaup nenjekomen, wua wie en nich Kloarheit haben. Sea väl von ons Menschen, wie gonen eene Bekjierunk derch, nanen wie daut. Oba wie komen nich toom Sieg. Wie komen nich bat doa, daut wie werkjlich daut haben, waut de Schreft sajcht. Doa sent soo väle Varsch, dee jleew wie äwa un vestonen dee nich, waut dee meenen. Es doch woll to de Jinja jeschräwen, ooda es doch woll to aundre Christen ons jeschräwen, bie ons, wiels woat daut nich jedonen, wudd wie sajen. Un daut hia ekj äwa un äwa. Daut hab wie nich soo daut jelieet, un daut es nich soo daut, un daut felt mie schwoa, un ekj doo daut nich, un ekj kom doa nich too. Un doa sent väl soone wichtje Dinja, waut wie en de Bibel finjen, sea kloa beschräwen, waut ons vebinjen deit met Gott, waut ons eene Eenichkjeit jeft met Gott, un somehow kjenn wie dee nich bejriepen. Some Dinja hab wie sea kloa, dee motten soo sennen, even unja ons, wan wie een Problem sent, hab wie sea kloa, daut du motst diene Sind bekjanen, toom daut du kaust jlekjlich sennen. Daut es ons kloa, wie haben kloa, du motst vejäwen, oba werkjlich de Vejäwunk to erfoaren, daut es waut aundret aus waut wie sajen doonen. Some Menschen, dee sajen daut fuaz, jo, ekj hab die vejäft, oba de Reactions sent absolutely nich Vejäwunk. Daut es daut Jäajendeel von daut. Oba ekj hab die vejäft, wuarom? Wiels wie haben daut jelieet, wan wie nich doonen, woa wie uk nich vejäft. Un wie wellen vejäft sennen. Un mie jankat doa een kjlien bät dit en twee Sieden to nämen von Gottes Wuat. Eent es de Nofolj, daut wie werkjlich Christus nofoljen doonen. Un ekj jleew, well ekj daut hab wie ziemlich jelieet. Ekj weet nich, nä, waut Christus nofoljen, oba something nofoljen. Daut es ons sea kloa jelieet worden. Dan daut aundre Dinkj haben, werkjlich em Jeist to läwen. De Nofolj es een, daut kjemt hinjaraun, jo. Wie brucken dise jeistelje Beläfnis en ons, un dan deit dee ons driewen toom nofoljen, waut Gott sien Wellen es. Un hia jankat mie vondoag een bät eene Klauss aun to haben, daut wie Kloarheit moaken äwa dise Sach. Ekj hab dit Bilt hia aun de Waunt von Efeesa 6, Varsch 12. Daut es deeselwje Varsch, waut ekj jistren haud, wäajen de faulsche Jeista. Un wan wie aun faulsche Jeista denkjen, denkj wie välmol veleicht aun sea teuflisch, Vefiera, faulsche Profeeten, Besäten. Wie kjennen aul dise Dinja oppnanen, jo. Oba faulsche Jeista horchen, haud wie jistren een bät noch von dee Fabeln, de Jeschichten, doa woat soo jesajcht, soone Sach hia wie väl. Un daut jeit ons uk scheen no to vetalen, besonda wan et een bät interessaunt es, dan saj wie, jo, jana jleeft ons daut un dee jleeft daut un doa woat soo jesajcht, es daut soo. Äwa WhatsApps komen sea väl soone Sachen aus daut. Doa sent maunchmol Bootschoften, korte Bootschoften äwa WhatsApp, waut wie kjrieen, dan Menschen froagen, waut saul ekj met daut doonen? Un ekj hab eene eefache Auntwuat fa daut: Stopp daut en garbage. Daut es de baste Auntwuat, waut ekj fa väl von dee hab. Un doa kaun Gottes Wuat met aun sennen. Oba doa sent maunchmol soone Dinja, waut hinjaraun absolutely nich weis sent to brucken. Dee moaken die guilty feelen, daut wan du nich woascht dis WhatsApp no 10 von diene Frind schekjen, dan best woarschienlich nich een Frint. Oh, ekj well een Frint sennen. Dan jeft daut een Guilt-Jefeel. Ekj saj, weetst, wua dee han hia en de garbage nenn. Wuarom? Saul ekj daut nich doonen? Well, doo die äwatalen, waut passieren woat met WhatsApp-Jeschicht, wan jieda eena daut wudd nokomen. Dan wudd wie rein aula aun WhatsApp setten. Soo, doa sent soms soone Dinja, waut wie fuaz kloa motten moaken. Bie daut es een gooda Frint, un du hast hia een Frint, schekj dee, daut well ekj nich sajen, daut eene Sind es, oba dee Drift von daut. Soo, doa sent väl soone Dinja daut, wua wie nenkomen doonen. Breew woaren romjeschekjt, daut es een Breef, een goldna Breef nant sikj daut. Un haud uk nich Kloaheit äwa, oba dan steit doa, waut Gott selfst jeschräwen haft, un dee haft am doa un doa wua opp däm Boajch nopp jeschekjt. Un dan es doa een Breef von gaunz krakjt jeschräwen, woo de Ordnungen sellen sennen, wan Haupa daut un Kjleeda brucken un Jemeent jehuarsom sennen. Aul dee Dinja, dee sent doa rein aula bennen. Un jie sajcht, dit haft Gott jeschräwen. Un wan du dit woascht nich woascht wieda schekjen, dan woascht du Onjlekj haben. Un wan du woascht wieda schekjen, dan woascht du Jlekj haben. Ekj saj, soone Breef väl en de garbage to schmieten. Daut es, waut dee aunhieren doonen. Moak die nich schwoa met daut. Daut sent Fabeln. Daut sent Menschen, moak oppjeräacht to sennen. Un doa kaun ekj noch väl mea von räden. En dise WhatsApp-Jeschicht, wua waut vondoag dän Dach nenkomen deit. Un weet jie waut? Un dee Menschen, waut nich werkjlich Grunt haben opp Gottes Wuat, daut sent dee, waut aunfangen to horchen un to twiewlen. Waut es daut, nich? Waut mott ekj nu aula doonen? Woo kjemt daut? Wuarom horch ekj dolla no daut aus no de Bibel? Well, dee es soo, kaun ekj nich vestonen, nich? Dit kaun ekj vestonen, dit es soo erkjläat, dit kaun ekj vestonen, daut es wuarom väl Menschen doa nengonen. Un dit es eene Vetwiewlunk unja ons, wua väl Menschen bennen sent. Soo es et en de Jeltjeschicht. De Zadel, waut hia latst aun de Waunt kjeem, un ekj well daut utloten, ekj weet nich, wäa daut aula kjant, oba ekj laus kort eent äwa, un waut doa ekj laus, daut du kjrichst 5 Prozent de Wäakj, wan du doa woascht Jelt nentolen, daut rieekjt mie too, om dän Zadel en de garbage to schmieten. Un ekj wudd junt aula roden, daut to doonen, because wan die daut trakjen deit, daut du 5 Prozent, 100 Dolla entolen, du kjrichst 5 Prozent aun de 100 Dolla werkjlich jetolt, daut es bloos nich Woarheit. Daut es kloa. Soone Jeltmoakerie jeft daut nich. Daut es een Sort Gamble. Un soo sent, ekj kaun noch lang vetalen von waut wie aula em Läwen bejäajnen doonen. Soo, wie haben hia en 2. Timotäus 3, doa haben wie eent von dise, dit Volkj, waut hee aula deed. Un doa sent nich onbedinjt sea groote Sinden oppjenant, un doch sent et Sinden. De Menschen hoolen huach von sikj, dee sent de Elren nich jehuarsom. Un hinjaraun sajcht et, un doch doonen see noch mea ooda weinja, aus wan see een jleewjet Läwen fieren doonen. Un waut sajcht et, soone Menschen meid? Weens waut? Dee doonen Gott siene Krauft velieren. Daut es waut passieren deit. Un ekj saj, daut es een Poat, waut ekj uk moakj doa unja ons, daut wie jleewen soo, wie hieren to ne Kjoakj un wie foaren to ne Kjoakj, wan ekj froag, sie jie bekjieet? Jo, ekj jleew, ekj sie bekjieet. Daut es mie, hab ekj noch niemols äwa jetwiewelt, wiels ekj wort jetauft. Un ekj hab aul miene Sinden bekjant, daut hab ekj aul jedonen. Okay, un waut priefst du, aus du bekjieet best, es mie dan de Froag. Wan du nom Bekjieren kjeen siechreicha Läwen hast jehaut, bat nu noch nich, aun waut sitst du, ooda aun waut jleefst du, daut du bekjieet best? Doa kjemt de Twiewel, un väl Menschen, dee twiewlen dan uk. Na jo, sie ekj dan opp latst nich gaunz, wan ekj kjikj, waut ekj läwen doo, dan sie ekj doch woll nich. Un wan ekj oba kjikj, waut ekj jedonen hab, dan woa ekj doch woll sennen. Un weet jie waut, hia sent sea väl soone Dinja aus dit, waut ekj moakj doo unja ons, daut wie goanich mea kloa haben. Jemeendes, ekj kaun kjlien bät von daut räden. Wie wellen noch doa ziemlich nengonen aun de Jemeendesachen. Waut es ne Jemeend? Waut es ne Jemeent, wua du to hieren deist? Un soone Menschen, dee seenen daut aul, daut en dise Jemeent jeit soo väl Jrieset väa, ekj kaun mie nich opp de Jemeent veloten. Un dan kjikj wie, foa wie veleicht no ne aundre Jemeent. Okay, dan jeit et uk sea scheen, oba äwa däm, wua wie aun, doa sent uk Trubbels. Ekj spazieed een Stoot trigj met eena, waut doa uk säd, daut hee wia uk no ne aundre Jemeent jegonen, fua no dee Kjoakj, wiels de ieeschte, doa wieren soo väl Trubbels, waut dan bloos nich stemmen deed, wua hee tus hieren deed. Dan foat hee no de aundre, un dan es hee doa ne Tiet lang, un dan sajcht hee soo, ah, hia sent ons krakjt soo väl Trubbels. Dan foat hee no noch ne aundre. Ah, jo, hee kaun nich seenen, daut irjentwaut bäta es. Schlieslich, hee woat sikj eenich trigj no dee to foaren, wiels doa, wua hee ieescht wia, de ieeschte Jemeent, doa wieren twee soone Trubbels, waut hee soo schlajcht lieden kunn. Oba bie de aundre wieren aulewäajen 10 ooda 15 soone, wua hee sikj nich to schekjen wudd kjennen. Soo, hee wudd leewa trigj foaren doa han. un sikj unja de twee Trubbels schekjen. Un soo hieet eena daut, nich? Een aundra, dee sajcht uk: "Oh jo, ekj jinkj von de Jemeent fuat, wiels dee haud vea Jesazen, wua ekj must nokomen. Nu woa ekj no soone Jemeent foaren, waut dee Jesazen nich haft. Un dan sie ekj weens mol frie." Nu woat dan aun, en dee Jemeent sent 1000 Jesazen. Wua ieescht wieren bloos een poa natieelje Dinja, waut hee nich doonen kunn. Un doa en dee Jemeent kaun hee nich mol doll sennen äwa de Fru. Soon Jesaz haud hee. Soo, woo kjikj wie aun? Dit sent aul dise interessaunte Dinja en ons Läwen, waut wie haben. Wie kjikjen natieelich aun Dinja aun. Daut es waut wie, dit Bilt, waut wie hia haben. Wie kjikjen ons onse Natieelichkjeit aun, aun onse Fleeschlichkjeit aun, un dan kjikj wie no Gott, un wie sent doa tweschen, un wie weeten nich, nä, waut sell wie doonen, waut sell wie nich doonen. Biespel von Jannes un Jambres, daut wieren de twee, waut Mose en de Wiest met Trubbel haud. Dee worden sikj eenich, eene Grupp toop to stalen, see wudden trigj no Ägipten foaren. Dee vetwiewelden äa Gloowen en de Wiest un see wullen trigj gonen. Dee hauden zerrittene Sinnen. Dee hauden draljedreide Senns, kjenn wie sajen. Äare Ideas wieren gaunz vedreit. Un daut es waut ekj moakj unja ons, un daut es waut ekj well vondoag een bät rutbrinjen, waut kjenn wie doonen. Daut sajcht en 9. Varsch, see woaren daut opp de Lenj nich kjennen moaken. Daut woat sikj tooklammen. Ekj see daut äwa un äwa, daut klamt sikj too. Doa sent sea väl Menschen vondoag dän Dach. Un weet jie waut, ekj sie Gott dankboa, daut daut passieren deit. Daut jeft soo väl Spaltungen en de Jemeenden, daut sea väl Menschen aunfangen to seenen, opp de Lenj woa wie opp dit System nich ranen. Daut woat nich schaufen. Wie woaren motten something else sieekjen. Wie brucken waut deeparet aus wie waut nu jehaut haben. Wada well ekj nich wiesen no jane aule Menschen. Ekj well aun mie wiesen, daut aun mie see ekj met eemol, opp de Lenj woat et nich schaufen. Soo aus daut ranen deit en ons System, met de Famieljes, met aul dise Dinja, daut woat opp de Lenj nich schaufen. Wie woaren something else. Dise Torheit kjemt äwa de Welt. Dise Domheit, wua wie bennen sent, daut woat openboa. Un soo kjenn wie von aul dise veschiedenste Gruppen räden, waut wie haben, un wie wudden aulewäajen Dinja finjen. Aundre, dee kjeem uk un räd von, hee wull no aul dee Kjoakjen foaren en dise Omjäajent, dan wull hee no Hus foaren, dan wull hee sikj dolsaten un entscheiden, to woone Grupp hee hieren wull. Un ekj gauf am een aundren Rot. Ekj säd, hee kunn fuaz no Hus foaren un sikj priefen un entscheiden, waut hee doonen wull. Enne Städ de Kjoakj aula priefen, because daut jeft kjeen Enj von Kjoakjen. Ekj räd nu von soone Jemeent aus wie daut talen doonen. Wie wellen en onse Klauss noch von eene Jemeent haben, waut Gottes Wuat lieet. Hab jie aul aun jedocht, daut Gottes Wuat uk von eene Jemeent lieren deit? Hab jie aul jeläst, waut daut lieren deit, waut eene Jemeent es? Doa brukt hee daut Biespel von een Kjarpa. Soo aus een Kjarpa funktionieren deit, soo deit Christus siene Jemeent. Oba wie räden nu nich von Christus siene Jemeent, wie räden von onse Jemeent. Un onse Jemeent, dee haft uk väl Goodet un doa woat väl Goodet jedonen. Oba finj wie trajcht met daut, sent wie vetwiewelt met daut? Ekj wudd jleichen een kjlien bät äwa to gonen, waut wie Kloarheit brucken haben. Ekj hab dit Bilt junt aul ea jewäsen, oba dit Bilt es waut ekj väl Städen see em Läwen. Un dan saul ekj veleicht no daut näakjste gonen. Hab ekj uk aul jewäsen. Dit es daut waut no mien Loten no sea väl von onse Mennoniten beläwen doonen. Dee woaren jetauft, dee bekjanen äare Sind, oba de Wadajeburt passieet nich. Waut es de Wadajeburt? Väl veleicht to erkjlären, dan go wie no Johanes Kapitel 3, waut de Wadajeburt es. Jesus selfst sajcht to Nikodemus: "Du motst vom Nieen jebuaren woaren." Dis Nikodemus, dee wia eena von de Väaschte em Rikj Gottes, kjenn wie sajen, wia doa noch nich, oba daut jüdische Rikj, Gott sien Volkj, hee sull ha jewist, dee kjemt un frajcht Jesus: "Waut kaun ekj doonen, daut ekj woa nom Himmel komen? Ooda daut ekj woa em Himmelrikj nenkomen, jo?" Un dan sajcht Jesus: Du best een Israelit, du best een Priesta un du weetst daut nich? No, hee wist nich. Dan sajcht hee: "Du motst nie jebuaren woaren." Un hia see ekj een Jeheemnis bennen, daut waut väl Menschen fälen deit. Dee haben soo to hoolen, ekj sie soo mau gaunz all right, oba waut jleefst du, waut saul ekj doonen? Un dit deed Jesus, dis Maun, dis groota Maun, waut hee kunn haben jesajcht: "Well, du woascht veleicht motten some Dinj auflajen, du woascht motten jleewen aun Jesus un soone Dinj." No, hee säd: "Du motst een Kjint woaren." Hee wia hia huach bowen aun siene Enstalunk. Hee wist aules, hee wia rajcht, hee deed daut aula rajcht. Oba nu well hee noch froagen: "Waut woascht du sajen?" Dan sajcht hee: "Du motst jebuaren woaren. Best du noch nich Mensch?" Well, Mensch wia hee, oba du best noch nich nie jebuaren. Soo, waut meent eene Wadajeburt? Daut meent, daut wie gaunz kjlien woaren em Rikj Gottes un woaren doa jebuaren. Daut es waut daut brucken deit. Un waut ekj väl Städen see aun dit krakjt es, daut wie nich erkjanen, dise Jnod Gottes erkjanen wie nich. Wie erkjanen ons Sindeläwen, wie erkjanen, daut wie motten, wie sent nich rajcht, oba werkjlich dise Jnod Gottes, daut wie nie jebuaren kjennen woaren, haben väle von onse Menschen nich erfoaren. Un dan schient mie soo, hab ekj nich Schreftwieed fäa, oba mie schient soo, daut unja ons es doa noch eene Mot bennen, jo. Some, dee haben jewesse Moten erfoaren von een niea Fräd un een nieet Läwen. Oba et es daut diesta jebläwen, daut haft nich kunt wausen. Dan jlikj ekj de Varsch, wua Jesus rät von dän Maun, waut doa seien deit. Daut veleicht aule Wäaj han, some opp goodet Launt, some opp Steenäad, some opp de Gauss. Opp de Gauss komen de Väajel, fräten daut opp. Un some opp Steen wausen deit, daut jeit opp, oba daut jeit doot, wiels et haft nich Norinj. Un ekj wunda maunchmol, aus ons Mennonitentum opp dee Städ es, wua daut aum Steen faulen deit. Wie haben een steenanet Hoat, wua daut nopp faulen deit. Un wie moakjen daut jewesse Moten, un daut kjiemt veleicht een bät, oba dan vedrieecht et un jeit doot. Un dan, waut passieet? Dan saj wie: "Jo, jo, ekj sie oppjegonen, ekj hab sie jeplaunt, ekj hab mie loten deepen, oba ekj haud kjeen Siech." Daut blift doa bennen. Un aun dit Siech kaun ekj räden von Sind, von Sucht, von mootloos sennen, von twiewlen. Aul dise Dinja, doa es waut aun mie, waut mie emma soo blur es. Ekj hab nich Kloaheit äwa Gott sien Wajch, äwa daut Himmelrikj. Kaun nich vestonen. Un Nikodemus wia krakjt soo: "Woo kaun ekj jebuaren woaren? Ekj sie een groota Mensch. Woo kaun ekj wada enne Mame nenkomen, fresch jebuaren woaren? Jeit je nich." Waut sajcht Jesus? Du woascht daut Rikj Gottes nich seenen, unless du vom Wota un Jeist jebuaren woascht. Dan sajcht hee hinjaraun: "Waut von Fleesch jebuaren woat, es Fleesch, waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist." Soo hee sat et eneen. Soo hia bruck wie waut aundret aus eene fleeschelje Bekjierunk. Wie brucken waut aundret to beläwen aus bloos deepen loten un bie Jemeent gonen. Daut rieekjt nich ut. Wan du nich em Hoat ne Transformation beläft hast, dan hast du nich de Bekjierunk. Dan hast du nich de Wadajeburt. Jesus sajcht, daut es waut wie brucken. Wie brucken sienen Jeist. Soo, ekj finj dit unja ons, un ekj well nu junt nich hia aus Klaus nu aula sajen, jie sent nich bekjieet, jie haben daut nich. Waut ekj junt well oppwakjen es, waus wie em Gloowen aun Jesus Christus? Hab wie kloa, daut dise Dinja Staup fa Staup wieda gonen? Ooda sent wie en some Dinj noch vetwiewelt un weeten nich, woo mott et krakjt jedonen, woo woat et krakjt sennen? Soo, some wudden sajen, na, daut kost je die uk aulmäajlich, waut je gaunz kloa es, krakjt dan, waut du deist, oba du deist emma wada sindjen. Well, daut haft nich to doonen, aus wie wadajebuaren sent ooda nich, aus doa noch mol wada Fäla passieren. Daut mott wie vestonen, daut hab wie enne Klauss jehaut, oba wan wie werkjlich wadajebuaren sent, dan hab wie en ons een Jeist, waut doa driewen deit un waut doa Siech jäwen deit. Dan kjenn wie toom Siech komen. Dan kaun ekj vejäwen. Doa es ne Krauft, wan ekj emma nich vejäwen kaun, dan meent daut, doa es een orrajchta Jeist en mie, waut mie fausthelt en dit. Soo, dit mott wie kloa haben. Un ekj saj, wan wie de Kloaheit em Hoat haben, dan es de Drief doa, waut daut passieren kaun. Soo, dan sent doa, wan dit je passieet es, dan doo wie bloos emma, ekj saj emma, wie doonen Laundmowen. Wan doa wada ut dän Stopp een bät Struck rutjekomen deit, dan mott wie doa wada irjent äwajoagen. Doa lat et emma fresch ut, dan wausst daut wada. Soo aus daut väaje Bilt hia wia. Dan kjemt daut doa fresch wada rut, well, dan mott wie doa wada aul aufhacken. Un dit es waut passieren deit. Un dit es waut ekj seenen doo opp soo väle Städen, daut de Menschen doonen soo daut. Ekj bekjan, dan sajen see veleicht no mien Partner, dee nemt kjeen Bekjantnis aun. Ekj hab jesajcht, mie es daut leet, oba dee deit daut rein nich ut. Weetst waut passieren deit, es doa, wan väl Momenten, wie hacken bloos wada auf. Jo, ekj sie wada domm jewast, ekj sie wada beleidicht jewast. Ekj hab wada dit jedonen, hab wada daut jedonen. Hab wada mootloos jefeelt, oba kaust mie daut nich vejäwen? Ekj hab om Vejäwunk jefroacht. Un dan kjemt et bat doa, daut wie unjarenaunda sajen, well, waut halpt daut vejäwen, morjen es et doch wada. Daut es wua et hankomen deit. Un weetst du waut wie brucken to säkjen es, hab wie werkjlich, sent wie nie jebuaren? Sent wie eene niee Kreatur? Un dit es waut mie wichtich es. Daut wie dit werkjlich woaren finjen. Dit Bilt, waut ekj junt latst jlikj uk aul wiesen deed, daut wie brucken rauf en ons Hoat nenn to gonen, daut et aundre Frucht kaun brinjen. Wan du meed woascht, wan du betta woascht, wan du die et en Oolen woat, nu es et foadich, daut kjemt von wua? Wäajens, daut kjemt von Weedoag, daut hab wie hia sea kloa. Wan dee Dinja sent, du feelst beleidicht un vegrunzt äwa whatever, dien ieejnet Läwen, ooda äwa dien Partner, ooda äwa de Jemeent, ooda äwa de Nobasch, ooda äwa de Kjinja, whatever et es, wan du dee Jefeele hast, daut kjemt wuahäa? Daut mott wie kloa haben. Un dise Kloaheit, dise Vetwiewlunk, doa sent soo väle Menschen von ons, dee läwen doa bennen. Na, well, wie haben no Kjoakj jefoaren, daut es kloa. Eene Mejal, waut doa kjeem. Un see wull jetauft sennen. See haud sikj bekjieet, oba äa Jung haud sikj nich bekjieet. Un see wull sikj befrieen. Un see haud aul lang toop jeläft, wia soo Motto, wäajens Sex jehaut un aul dee Dinja haud see aul jehaut. Un dise Mejal haud sikj bekjieet un see wenscht nu oba soo, wan äa Jung uk bekjieren deed, un dee deed noch nich. Un dee wull äwa däm, un dee fuaren to Unjarecht, un dee wullen sikj taufen loten. Soo aus ekj säd, de Prädjasch, de Väastaunt, waut dee Unjarecht jäwen, säden see, wie kjennen die nich taufen, wäajens du best nich wadajebuaren. Du läfst noch en dien Sindenläwen, soo daut kjenn wie die nich taufen. Un dan es de Mejal nieschierich, es daut rajcht, daut see die nich taufen? Well, waut es ne Taufe? Ekj sie maunchmol soo, ekj saj nich fuaz, daut es nich rajcht ooda daut es rajcht. Waut es ne Taufe? Wanea woat een Mensch jetauft? Well, waut sajcht de Bibel? Ne Taufe es opp dän Gloowen. Un waut es ne Taufe? Waut wie aus een Tieekjen doonen, es een Bekjantnis, waut em Hoat jepassieet es. Un wan wie seenen en däm sien Läwen, daut daut es nich jepassieet, un wie doonen soo aus wan et passieet es, dan doo wie heichlen. Dan doo wie ontru läwen, daut es mie kloa. Na, wie haben daut uk kloa. Un dan kjeemen de Elren noch no ons un wieren nieschierich, wuarom latst du daut nich, best uk krakjt soo aus de Ooms sent, de Prädjasch sent, dee taufen nich. Un du jleefst nu uk soo daut. Wie haben je soo kloa jelieet, daut one Taufe kjenn wie ons nich befrieen. Un dee wellen sikj befrieen, dee sellen sikj befrieen, dee sent lang jenuach toop jewast. Oba wie kjennen daut nich erlauben, daut dee woaren sikj befrieen one Taufe. Ekj saj, soo vebiestat sent wie äwa däm. Wie brucken dise Taufe, om to befrieen, waut absolutely nuscht met befrieen to doonen haft. Ekj wudd emma sajen, saul sikj ieescht bekjieren, dan befrieen. Oba befrieen un taufen sent twee gaunz veschiedne Dinja. Ne Taufe haft kjeen, du brukst nich jetauft woaren toom befrieen. Ne Taufe es bloos een Tieekjen, daut du jetauft best, daut du jewoschen best. Un dit es een Dinkj, wua de Vetwiewlungen bennen sent. Un wua sie ekj? Ekj kaun nu goot sennen, jo, daut stemt nich met de Bibel. Oba een Dinkj hab ekj noch, wua ekj uk krakjt soo twiewle, daut daut mau onjefäa soo sennen. Un daut wie hia mol Kloaheit haben, wan wie wellen ne Kloaheit finjen äwa waut, daut wie no de Bibel gonen. Näakjste Dinkj, wua wie väl äwa twiewlen doonen, nich weeten, waut et doa met es. Na, okay, wan ekj dan nich rajcht jetauft sie, mott ekj nu dan eemol jetauft woaren? Wie kjikjen bowen emma daut Natieelje aun. Dan moak wie een grooten Punkt von, daut Wota opp dän Kopp jeit, doa unja ducken. Daut es noch een Dinkj. Wua soo väl Menschen romtwiewlen doonen. Eena sajcht, some, oh jo, Jani meent, sajcht, daut see haft nuscht, wan opp dän Kopp jeeten. Dee woat unja jeduckt. Wuarom? Na, wan daut es een Tieekjen von du woascht gaunz jewoschen, soo aus Petrus. Dee wull gaunz jewoschen woaren, nich bloos de Feet. Soo, soone Dinja sent doa dan. Wada, waut sajcht de Bibel von Taufen? Waut sajcht Jesus, aus hee sikj taufen leet? De Jeschicht haud wie jistren. Daut es goot, de Jerajchtichkjeit to erfellen, jo? Dise Taufe, waut wie nämen, dan es nich eene Seeleradunk. De Taufe es nich een Dinkj, waut du motst haben, toom nom Himmel komen. Nu räd ekj von de Wotataufe, vestoot. De mieeschte Taufe, waut de Bibel von rät, daut es de Reinwauschunk em Hoat. Waut wie brucken, krakjt soo aus wan wie jebuaren woaren. Wie motten kloa haben, daut ons Hoat jewoschen es derch daut Bloot Jesus Christus. Waut meent daut, derch daut Bloot Jesus Christus? Ons fleeschlichet Ekj mott stoawen. Wan daut jestorwen es, derch dän Gloowen aun Jesus Christus, daut wie Vejäwunk haben, doaderch woa wie rein un frie von Sind. Daut es de Taufe. Soo aus doa derch daut Roode Mäa gonen, waut Volkj Israel deed. Daut wia gaunz kloa, ne Taufe, Jebilt fa mie un die, von doonen, waut wie brucken to doonen. Soo aus Volkj Israel von de teuflische Macht erleest wort, Ägipten, Farao, daut wia de Teufel. Dee wort erleest un rutjebrocht. Un dit es soon feinet Bilt, 10 mol, ekj jleew et es 10 mol, waut Mose must no Farao gonen, emma wada säd hee: "Jo, nu kaun ekj gonen." Dan säd hee: "Nä, ekj kaun doch nich." Un dit selwje Kaumf beläwen du un ekj en ons Läwen, en onse Bekjierunk, daut wan wie ons wellen bekjieren, dan woa wie ons eenich, jo, nu well wie. Ons Fleesch jeft bie, jo, nu well wie. Wan daut es bloos too schwoa. Un dan wan wie ieescht wellen, dan sajcht daut Fleesch wada: "Nä, noch nich." Un soo deed Mose 10 mol, bat Farao schlieslich säd: "Okay, jo, nu trakj mau aules rut." Un daut es krakjt waut wie doonen. Dan mau eemol es ons daut meed, mau eemol es ons Fleesch ut, un ons Jeist sajcht: "Jo, ekj well, ekj go rut, un doont waut et kost, met aules," aus Mose säd. Farao wull something doa hoolen, Mose säd: "Wie gonen met aules rut." Daut selwje Bekjierunk brucken du un ekj to beläwen, wie jäwen ons bedinjungslos opp aules han. Loosloten, rein aules. Waut Farao deed. Un waut passieed dan? Dan see es werkjlich jetauft worden, dan kjeem de Teufel noch wada hinjaraun jefloagen. Daut es waut bie ons passieet. Wua wie werkjlich daut aula henjen loten, gonen derch de Onmäajlichkjeit, kjenn wie sajen. Waut nich met Wieed to sajen, un waut ekj junt nich kaun erkjlären, woo daut krakjt schauft, oba daut passieet en ons, wua wie gaunz aum Enj komen, un hia es een Roodet Mäa ver ons, daut es kjeen Wajch derch. Waut daut Volkj Israel säd: "Yes, nu woat Farao komen, näm ons wada trigj un moak ons aula doot." Daut es waut passieed. Un daut es krakjt waut ekj beläft hab en miene Bekjierunk. Wua ekj mie hangauf toom, yes, doot. Mien Läwen wiest bloos de Hal doot. Oba doa bennen säd ekj to Gott: "Du weetst, daut mie no die velangt." Krakjt soo aus daut Volkj Israel. Du weetst, daut wie wudden jieren ut Ägipten rut. Oba hia woa wie motten stoawen. Doa muak Gott daut op. Un see jinjen doa derch. Jieda Sied ne Waunt Wota. Un doa aum Dräajen kunnen see unja derch gonen. Gaunz onmäajlich to bejriepen met ons Vestaunt, waut doa passieed. Un weet jie, waut dan noch passieed, waut soo wundavoll es? Dis Farao, dis Teufel, krakjt en ons Läwen, wua wie ons bekjieren, dee kjemt ons hinjaraun, gaunz bat Meddel en daut, un daut es wua dee toopklaupt un vesippt. Daut es waut eene Bekjierunk es. Dit es waut wie brucken to läwen. Nu wudd wie sajen: "Okay, nu sent see em Himmel." Nä. Dee jinjen dan noch 40 Joa enne Wiest rom un hauden aulahaunt to kjamfen. Noch een feinet Bilt. Hia kjemt dise Reinijunk nenn. Gott vejeft ons. Hee vegauf dit daut aula. De Teufel wort unjajedukt. Un dee wia doot. Un daut meent, ons fleeschlichet Ekj, daut wort unjajedukt. Daut haft nich mea Kontroll. Oba dan ha see noch emma wada kjamfen. Noch een schmocket Bilt, aul dee, waut veauntwuatlich wieren fa Ägipten, 20 Joa un ella, musten aula stoawen. Wada een Bilt fa mie un die. Dise Reinijunk brukt to passieren derch ons Läwen. Ons Fleesch es nich mea en Kontroll, de Heilje Jeist es en Kontroll un dee wiest ons, waut wie noch von Ägipten met haben. Un daut sent Dinja, wua dise Reinjunk passieren doonen. Un dee Stoopen motten doa sennen. Wan du nich kaust von diene Wut loos woaren, daut meent, dan deist du Gott siene Krauft veläajen, wiels hee haft vesproaken, wie haben de Krauft jäajen de beese Jeista. Wan du nich kaust diene Bettanis loos woaren, dan deist du Gott siene Krauft veläajen. Wiels hee sajcht, dee es doa. Wuarom es dee doa? Wiels ekj horch nich mea nom Fleesch, daut vesoopt doa em Roode Mäa. Un daut mott wie kloa haben, waut ne Bekjierunk es. Aus ekj kaun Sieg haben, nich, daut bewiest, daut ekj ne Bekjierunk hab. Nich, waut doa mol passieet. Un daut mott wie kloa haben. Gott siene Vespräakjunk es daut. Daut derw wie nich äwa twiewlen. Un dan komen wie aun aul dise aundre Dinja aun, aun dise Jemeent, wua ekj wada von räd, wua wie aun vetwiewelt sent. Daut haft nich to doonen met waut von Eltesta ekj hab, ooda waut von ne Jemeent ekj sie. Daut haft met to doonen, waut en mien Hoat es. Doa es, wua de Kloaheit passieren deit. Un daut haft uk nich met to doonen met woo väl jriese Omstend ekj nenkomen doo, Trubbels nenkomen doo, Vesuchungen nenkomen doo. Daut haft to doonen met wäa ekj sie. Wua ekj mie vehool. Wie haben daut en Reema 6 sea kloa. Aulsoo hoolt junt doafäa. Soo, wan ekj em Gloowen hab entschloten, mien Fleesch nich to horchen, dan hool ekj mie doafäa. Ekj bruk doa nich no horchen. De Krauft, de Macht, diestre Macht es rom mie, oba es nich en mie. Wuarom nich? Wiels dee es vesopen. Em Mäa, daut mott ekj kloa haben. Rom mie es dee stendich, wherever ekj hankjikj, doa es dise Macht wada, doa es dise Diestanis wada. Oba en mie es dee vesopen. Mien Drief es nich mea fleeschlich. Mien Drief es jeistlich. Un daut jeistelje Drief, oh jo, dan kom ekj en een Kaumf nenn. Na, mau eemol feelt sikj daut wada soo. Oba werkjlich, waut es de Unjascheet von de Senn un diene Jedanken? Daut es waut Gottes Wuat entscheiden deit. Mien Senn es nich en de Sind to läwen. Mien Senn es, Christus em Hoat to haben un Zeugen to sennen von am. Daut es mien Senn. Oba doawäajen denkj ekj noch mau eemol aun waut doamet, oba daut darf ekj nich nenn loten. Un daut wie dise Dinja mol kloa moaken aun ons un nich mea twiewlen äwa dee Dinja. Weet jie, waut dan passieren deit? Met eemol woat mie aun eene Mot de Jemeentenomen väaläaja un de aundre Mot de Jemeent, de Jemeenschoft met Gott väl hecha. Un dise Jemeenschoft met Gott, waut daut jäwen deit, un dise direct connection met am, daut es waut ne Jemeent but. Daut es, wua wie Nofolja woaren, jo? Daut es, wua wie werkjlich Christus siene Stoopen nofoljen doonen un am noläwen doonen. Wie wellen äwagonen krakjt no daut, opp Sied 58. Doa hab ekj een poa Bilda jemolt, om junt to erkjlären, waut ekj jleew, waut ons fälen deit aus ne Jemeent. Waut meent daut Wuat Jemeent? Es rutjeroopt ut daut Diestre. Em Dach nenn. Wie woaren dan noch ne Klauss aun haben näakjste Wäakj, daut wie sent ut ne Diestanis to een wundaboaret Licht beroopen. Un dit es waut ne Jemeent jeft. Ekj hab hia twee Bilda waut ekj finjen doo unja ons. Waut finj wie en dise Welt? Ekj wudd dit sajen, dolla waut wie unja, daut wudd ekj nich Welt nanen, soo aus wie Welt nanen, ekj wudd daut sajen onse Jemeent. Un ekj well nich nu soon Bilt moaken, daut ekj aul de Jemeenten, waut hia sent, nu aul en de garbage schmieten doo. Waut ekj well haben, waut du saust doonen, es diene Jemeent en de garbage schmieten, waut du hast, un ne Jemeenschoft met Gott moaken, daut es waut die vebinjen woat aun ne Jemeent. Kaun jie disen Sauz vestonen? Ekj well nich de Jemeent en de garbage schmieten. Ekj well de Jemeent, waut du em Hoat hast, aun die en de garbage schmieten. Un de Jemeenschoft, waut die met Gott connected deit, oppläwen moaken, daut es waut Jemeenschoft jeft met Menschen. Soo, daut bruck wie omtodreien. Un ekj saj nu, opp Sied 58, Numma 3, saj, waut see wie en dise Welt? Wie seenen aul dise veschiedenste Jemeenten, nich mau bloos mennonitische Jemeenten. Doa hab wie aul, ekj weet nuscht von woo väl Nomes, oba grootoatich väl veschiedne Jemeenten jeft et aul aun de Mennoniten. Un väle von dee sent evangelisch. Veleicht sull ekj sajen, de mieeschte ooda aule sent evangelisch. Oba en de Jemeent sent grootet Prozent Menschen, waut nich weeten, daut see evangelisch sent. dee weeten, see hieren doatoo, oba werkjlich, dee beläwen daut nich. Dee haben nich dän Action. Un ekj saj, von dee Dinja räd wie sea väl. Waut ekj ieescht aul säd, de Jemeent priefen, seenen, woone paust met mie. Woone wudd ekj nenpaussen, woone nich. Un even ekj doo, wan Menschen froagen, woone Jemeent foascht du? Na, jo, un dee un dee foa ekj. Okay, waut es daut von? Weet jie, waut de Mensch weeten well? Waut es daut von eene Jemeent? Dee well ieescht weeten, waut von de Kjleeda brucken dee. Daut es de Froag. Waut es eene Jemeent? Un weet jie, ekj räd von mie selfst. Mie fält et aun to weeten. Ekj hab mie daut hia jelieet. Wie weeten lang nich aul dee, waut hia to Klauss komen, to woone Jemeent dee foaren. Daut es uk nich mea miene Sach. Mie es daut väl wichtja, daut dee eene Jemeenschoft direkt met Gott haben, aus to woone Grupp dee foaren doonen. Un hia woat oba väl von jerät. Un daut es krakjt daut selfst, wua ekj wudd jleichen mol rut to häwen, daut wie werkjlich dän Grunt von de Jemeent finjen. Ekj weet, some Menschen, dee oajat soone Klauss es dit. Wuarom? Wan nu rät aules twei, ekj hab aules fleejen loten. No. Wie kjennen nich aules fleejen loten. Ons woat daut wichtja, wäa wie sent. Wie moaken daut nich loosa, wie moaken daut fausta, daut du opp dän Grunt Jesus Christus steist un daut dise Jemeenschoft läft aun die. Un wan dee Jemeenschoft läft aun die, dan woascht du de Dinja, waut enne Bibel stonen, beläwen enne Jemeent. Dan woascht du, soo aus ekj latst säd, Fesch äten, wan dien Brooda Fesch at. Un dan woascht du nich Fesch äten, wan dien Brooda nich Fesch at. Doa es, wua Jemeenschoft utläwen deit, wan wie dän Grunt weeten. Wan wie daut nich doonen, dan sank wie wäajen Fesch äten. Dan sank wie wäajen Kjleeda. Dan sank wie wäajen Kjlieren foat, jo. Dan sank wie wäajen, wan een Kjleet een Viedel Zoll kjarta es, aus daut saul sennen. Daut es aules Räajlen, Strohbäls. Soo, hia hab ekj een Bilt jemolt, waut ekj jleew, wua wie bekaunt met sent, es dit. De Jemeent, ons Väastaunt, onse Leida enne Jemeent es daut Haupt, wua wie ons no rechten. Wie haben äwen de Lieren enne Bibel, sajcht et noch, daut wie sellen, soone waut aunjestalt es, daut Wuat brinjen, sell wie tweefache Ea jäwen. Un wie sellen nich eene Kloag aunnämen onen twee ooda dree Zeijen jäajen soonem. Soo, dee haft eene wieetvolle Gow von Gott. Wie wudden sajen, eene wieetvolle Position. Dee haft eene groote Autoritäet. Dee beid wieet jlikj ekj nich. Ekj jleich, dee haft eene sea wichtje Gow von Gott jekjräajen. Waut hee saul, waut wie sellen schatzen. Un wua haft Gott dise Gow aunjedonen? Aun jane Persoon. Un dee Persoon es een Mensch, soo aus du un ekj sent, oba de Gow aun dän Mensch, dee sell wie sea huach schatzen. Un dit es waut wie väl doonen. Wie schatzen dän Maun soo huach, daut whatever dee sajcht, daut es wua wie ons wellen no rechten. Un daut es een Wajch, wua de Welt uk dreit. Daut es een Kjennichtum wada. Priestatum es daut. Krakjt soo aus see daut Judentum hauden. Dan hauden see Priesta un dee must opfren fa ons. Dee hauden Kjennichs, dee must Kjrich fieren fa ons. Wie halpen am, oba hee wia de Leida. Un daut es een kjlien bät daut waut wie haben aus ons Priestatum. Aun ons. Nu räd ekj nich, hee es een Priesta, ekj moak am toom Priesta. Daut es waut ekj doo. Daut es miene Enstalunk. Jo, wan dee eene Sind deit, oh, jauma noch mol. Nu es et aul äwa Kopp jedreit. Un ekj denkj nich aun de Gow, waut hee jekjräajen haft von Gott. De Gow es krakjt soo väl wieet, wan hee haft een Fäla jemoakt, aus wan hee nich haft. Oba ekj schmiet daut em selwjen Gruppen aun, jo? Daut es waut passieet. Okay, wan daut passieren deit, dan moaken dee de Ordnungen, dee sajen opp een Meeting, opp een Brudaschoft, opp een Ooms-Meeting, ooda wua emma wie daut wellen oppnämen, doa motten dee entschloten Dinj to doonen, un daut jeft een Jesaz aun mie. Nu saj ekj nich, dee moaken Jesaz. Daut jeft een Jesaz aun mie. Ekj feel, daut es een Jesaz. Ekj kjikj nich mol no de Bibel, aus daut stemt. Ekj näm daut bloos aun, aus nu sajen see, nu doo wie soo, un dee haft kjeen Rajcht daut to doonen, un ekj oaja mie äwa daut, un daut es waut de Bibel sajcht. Das Gesetz gibt Zorn, 1. Korinta. Soo daut es waut passieren deit, ekj en mien Hoat moak mien Jesaz, daut daut es waut de Oom wada sajcht, un daut es waut wie wada mau nokomen, un waut jeft daut? Waut sent de Jlieda? Räajlen. Fang aun met dise Jedeed to schaufen, met de Räajlen waut de Ooms sent. Un waut passieet doaderch? daut onse Jlieda, waut werkjlich Jlieda sullen sennen, wua met Gott schaufen well, daut jeft fleeschelje Woakjen. Un daut, nu sie ekj daut Dinkj runt, nu woa ekj een kjlien bät sajen, woo mie daut sitt, daut daut passieren deit. Dise fleeschelje Woakjen, dee paussen krakjt aun. Wie wonen aula toop, wie moaken Kolonien, wie moaken Darpa, wie moaken whatever. Un wie nanen äwen de Jreeda aul een Jemeentejreeda, een Jemeentespikja, een Jemeentekrupa, een Jemeente aules, Jemeentehus, een Jemeente, daut es aula Jemeent, jo. De latste Punkt es de Eltesta, waut daut sajcht. Latste Punkt es de Prädja. Wan dee mau eemol sajcht: "Hey, no, wie wellen nich eene Credit Union haben, daut es too weltlich." Okay, dan kjenn wie kjeene Credit Union haben, dan es dee Räajel doa jemoakt. Un soo kaun ekj äwa un äwa ranen. Dise Dinja aula vetalen soo staut. Dit es waut passieren deit, jo. Un wie fangen aun to kjikjen, na jo, okay, aun wie motten Schoolen haben. Darpsschoolen, whatever wie daut nanen wellen. Wie haben Schoolen un de Kjinja motten aula no School gonen, dee motten aula lieren. Un dee motten christlich lieren, daut woat aula en dit System nenjedonen. Un wan dee ieescht to de Jugend komen, aus dee dan kjennen Jugendstund haben, Jugendleida haben, oh jo, wie doonen daut uk, wie stalen Jugendleida aun, un wie komen met de Jugend toop un dee sellen aula komen. Un dan, wan dee ieescht ella woaren, dan sent see uk aul veleeft, daut es uk een System, un dan, dee motten jetauft woaren, daut saul ekj ieescht vetalen. Dee kjennen sikj nich befrieen, ver dee tauft sent. Some, dee sent pregnant ver däm. Oh, nu es de reine Tiet, nu motten wie dee fuaz taufen, daut dee sikj befrieen kjennen. Aul daut System rant krakjt soo auf, daut sent fleeschelje Jlieda. Äwa däm sent wie en de Jemeent bennen. Na jo, nu motst noch dee Ordninjen doonen. Nu mott jie soo auntrakjen, aus onse Jemeent daut haft. Daut jeit aula em System nenn. Weetst du waut? Mieeschte von dit es sea goot. Mieeschte von dit doo ekj unjastetten, daut dee Dinja passieren, oba von wua woat daut jedräwen? Von doa bowen. Un nich onbedinjt, un ekj well junt daut rajcht erkjläaren, ekj doo nu nich de Ooms beschuljen. Miene un diene Enstalunk, woo es dee? Woo denkj ekj, sull daut sennen? Daut es waut mie wichtich es. Wua näm ekj dän Grunt, wua ekj bowen sto? Nu hab ekj dise aundre Sied, wua Christus daut Haupt es. Un daut kjemt von 1. Korinta 12, 12 bat 14. Soo, ekj well nich mol äwaläsen, Kapitel gaunz. Soo aus ekj daut vesto, waut Christus es daut Haupt. Un ekj jleich dit Biespel sea. Aun aundre Städ finj wie noch een Boom, jo. Wie woaren aun een Boom nenjeproppt. Daut es uk een feinet Bilt. Oba ekj hab von doa aun dolla ons Kjarpa. De Kjarpa es soo wundavoll jemoakt un soo wundavoll krakjt es uk de Jemeent jemoakt. Wan ekj wada jebuaren woa, ekj woa nich wada jebuaren von Sind bekjanen. Ekj bruck Sind to bekjanen. Daut sajcht, ekj saul Sind bekjanen. Oba wada jebuaren woa ekj derch Jesus Christus aunerkjanen aus daut Haupt aun mie. Daut es wuavon ekj wada jebuaren. Doavon woa ekj een Jlied. Enne Jemeent. Rutjeroopt ut de Diestanis, mie es dit kloa jeworden, daut Jesus Christus es Läwen. Un wua wort Jesus Christus Läwen? Dan hee storf, ooda dan hee oppstunt? Un dit mott wie kloa haben. Wua kjrichst du Läwen? Dan du de Sind bekjanst un du storfst to dien Ekj? Ooda doa, wua du dän Gloowen aunnaumst un Läwen kjrichst aun Christus? Dit es waut wie brucken. Un dit es waut Läwen jäwen deit. Dit es wua du een Jlied aun woascht. Ekj saj maunchmol, wanea es een Kjint jebuaren? Oh, wie wudden sea eensje bie dän Psalm kjennen gonen, jo? Un daut es nich soo wichtich, wanea daut jebuaren es, wanea Minut daut jebuaren es, aus daut wie weeten, daut läft. Un ekj saj maunchmol, wan daut ieescht schricht ooda stankat, dan weet wie, daut läft. Dan saj wie, daut es een Kjint jebuaren. Oh, daut es een, somebody saj, oh, eene Wadajeburt, dee mott de krakjta Punkt weeten, wanea daut jeworden es. Ekj saj emma, daut es krakjt soo aus eene Jeburt. Wanea es een Kjint? Un doa woat väl von jerät. Wanea haft een Kjint eene Seel? Un nu woat jerät von de abortions aula. Es daut, oh, somebody saj 3 Moonat ieescht aum Wajch es. Aundre saj von 8 Moonat. Hillary Clinton well nu aul bie 9 Moonat daut nich eene Seel talen, oba dan kaust du daut dootmoaken. Soo daut kjenn wie ons strieden, soo sea aus wie wellen, daut moakt kjeen Unjascheet. Oba wan wie daut jeistlich nämen wellen, wie weeten, wan een Kjint schläft, daut weet wie dan, wan daut schricht. Daut es ut de Mame buten, daut stankat un schricht, dan weet wie, daut Kjint läft. Un dit es krakjt daut selwje. Bloos von Sind bekjanen, weet wie noch nich, aus wie läwen. Daut es, wua wie eene Krauft haben, wua wie aunfangen to moven, action to moaken, em Licht. Daut es, wua Läwen es. Un dan saj ekj, Jesus es daut Haupt un de Gow, waut Jesus jeft. Wie finjen en Efeesa 4, doa finjen wie, daut Gott jeft ons Gowen. Hee haft ons dise Jefangenschoft, daut es uk eene Bekjierunk, sea fein to vestonen. Hee sajcht, hee haft onse Jefangenschoft jefangen jefieet. Waut meent daut? Hee haft ons diestret Sindeläwen, teuflische Macht, ons Ekj, daut haft hee aunjenomen un haft daut em Jail jestoppt un haft ons Gowen jejäft. Soo, dit brukt dit beides. Daut wie jefangen jenomen woaren von Christus, onse Jefangenschoft woat jefangen jenomen, daut es ons Ekj, un daut woat wajchjefieet. Soo aus em Mäa vesopen, soo woat ons Ekj wajchjefieet, un dan jeft hee ons eene Gow von disen Heiljen Jeist. Daut es de Bekjierunk. Un mie schient soo, daut väle von ons Mennoniten haben dit nich kloa. Wie sent bekjieet, saj wie, wie haben aules bekjant, ons jeit daut aul scheena, wie sent vejäft, oba werkjlich oppjestonen met Christus sent wie nich. Ooda kjanen daut nich. Wie sent nich bekaunt met daut. Soo, un daut es, waut ons een Jliet jeft, jo? Un dan saj ekj, onse Deena. Un wäa sent onse Deena? Oh, wie wudden sajen, de Prädjasch un de Diakons. Daut sent onse Deena. Daut sent onse, soo aus wie doa haben, de Ooms, jo? Dee ranen daut aula. Ekj wudd hia sajen, aul dee Gowen, dee finj wie doa oppjeschräwen. De Kjarpa es von väl Jlieda, doa sajcht et Uagen, Feet, Henj, Uaren. Un dan en Jesaja 28. Varsch sajcht, Apostel, Profeeten, Liera, Wundatäta, Ärzte, Helpa, Rejiera, Sprochenausläja. Daut es aula Huachdietsch, oba jie kjennen selfst daut dan noläsen. Soo hia rät et von de Gowen, waut utjedeelt sent. Dee Gowen, dee deit hee aun Breeda nenn, aun Sestren nenn, wua hee dise Gowen nenn deit. Un dan, woo deit hee de Gowen dan nenn? No siene Jnod no. Daut sajcht en Efeesa. Hee deit ons dise Gowen jäwen. Weet jie, Efeesa 4 haft uk dit Bilt von disen Kjarpa. Daut kjenn jie beid läsen. Efeesa 4, uk 1. Korinta 12. Un hee sajcht, hee jeft dise Gowen no de Jnod no. Un waut meent daut, hee jeft ons de Gowen no de Jnod no? Daut meent, doano aus du un ekj dise Jnod aunnämen doonen, ons erfellen loten von disen Heiljen Jeist, woat hee ons met Gowen erfellen. Oh, dan denkjst du veleicht, ekj sie niemols een Prädja, ekj vesto nich to räden. Oh, ekj vesto nich to bäden, ekj vesto nich Liera to sennen, ekj vesto nich mol to halpen. Ekj kom noch nich aun toom halpen. Weetst du, waut de Uasoak es? Du woascht doano vestonen to halpen, aus du Gottes Jnod woascht aunnämen. Wiels hee jeft ons doano Gowen. Un wan dise Gowen utjedeelt woaren aun siene Jemeent, wäa sent de Jemeent? Dee, waut ut de Diestanis em Licht nenjekomen sent. Un dee jeft hee Gowen. Un dan ha wie Gowen hia, jo? Un daut jeft de Jemeent, rutjeroopne, begoowde, en Jnod läwende Christen. Kjenn jie daut vestonen? Wia met lange Sauz, nich? Rutjeroopen ut de Diestanis, aunjenomen de Jnod, oppjefelt met Gowen, jeft de Jemeent. Daut es waut daut. Un wie saten väl mol enne Jemeent luaren, Maun, wan see mie mol toom Prädja wälden. Ha, no, daut es mie nich mol een to sajen. Nä, nich sellen. See weeten, daut ekj wudd well een Prädja sennen. Waut sajcht de Bibel? Tracht no de baste Gowen. Wan die velangt, een Prädja to sennen, dan velangt die waut Goodet to sennen. Een Bischop, sajcht et doa, jo. Oba wie haben noch een bät Huachmoot, noch sea aunjelieet, daut wie well Prädja sennen, oba daut es een Schreftjelieeda, Farisäa, dee pucht sikj. Wua haben wie daut häa? Von ons Mennonitentum, wudd ekj sajen. Doa haben wie daut häa. Wan Christus mie ne Gow jeft von räden, dan well ekj räden. Un wan Christus mie ne Gow jeft toom horchen, dan well ekj horchen. Un daut es wua met ne Jemeent jebut woat. Soo, nu een kjlien bät wieda gonen, waut finj wie hia? Daut es Läwen. Un waut sent de Jlieda? Daut sent wua met wie schaufen. Ons Mensch mott wie gaunz utloten. Dee es bloos von Ieed jemoakt. Un nich mol bloos daut. De teuflische Macht, dee vesieekjt doa emma noch derch to schaufen. Oba de Gow, waut Gott ons jäwen deit, en ons Jeist nenn, daut es wua hee daut nenn plaunten deit, dee woat dan schaufen. Dan sajcht et en Reema 8, Varsch 11: Dan woat ons Kjarpa läwendich. Doaraun kjenn wie seenen, oh, daut es een Mensch, waut een Läwen haft. Met dise veschiedne Gowen, wie haben daut uk en däm Varsch, daut sajcht, wuarom wudd daut Uag sajen, ekj bruk däm Foot nich, ooda de Haunt, ekj bruk nich däm Foot, dee halpt mie nuscht. Sent du un ekj nich uk maunchmol soo, daut wie kjikjen no de veschiedenste Menschen un no, met däm Mensch, ekj stemm bloos nich met däm. Daut pausst mie bloos nich. Dee haft soone aundre Idee aus ekj. Ekj weet nich, waut ekj met däm, ekj mott bloos sitten un horchen, ekj kaun nich räden, nich, wan et halpt nich aun. Ooda soogoa noch no ne Jemeent, no jane Jemeent. No, no, doa mott wie onse Jugend nich han, ooda doa woa wie kjeenmol hanfoaren, nich, wan daut schauft bloos nich. Daut es soo väl aundasch aus wie sent. Wie sent aundasch jelieet. Un weetst du, soone Lieren sent uk aul, daut wie rajcht enstalen, no waut wie jelieet sent. Wie wudden uk aul, veleicht some wudden uk aul sajen, jo, jane Jemeent, fa äa es daut goot. Oba fa ons nich, wan wie aundasch jelieet. No wäm recht wie? Hab wie nich deselwje Bibel? Hab wie nich dänselwjen Gott? Wie sent veschieden met Gowen beschonken, daut es kloa. Oba de Jeist es de eensje deselwje. Wie schaufen aula derch dänselwjen Jeist. Soo, nu well ekj een kjlien bät een Biespel moaken von de Haunt un de Uagen un de Uaren. Daut sent aules Jlieda, waut wie em Kjarpa haben. Un soo sent dise Gowen. Du hast een Apostel un du hast een Sproakenutlaja. Wiels waut es de Unjascheet von een Apostel un een Sproakenutlaja? Gaunz veschiedne Oppgowen. Oba wie brucken dee beid. Ooda wie kjennen sajen een Halpa ooda een Dokta. Un een Wundatäta. Na, een Wundatäta weet äwahaupt nich, waut daut es. Kaun irjentwäa noch Wunda doonen? Well, Gott sien Wuat lieet daut. Wuarom well wie nich jleewen, daut doa gonen Wunda to doonen? Un wie seenen Wunda äwa un äwa. Doa sent soone Menschen, waut ne Gow haben toom bäden, daut es hia nich oppjenant. Oba doa sent Menschen, waut gaunz iernstlich bäden kjennen, daut es wua Wunda passieren doonen. Daut es wua Boaj vesat woaren, daut finjt de Bibel uk. Daut steit doa bennen. Soo, dit sent de veschiedne Gowen. Un wua ekj ons well oppwakjen es, daut wie nich too leicht dän Foot veachten, wan dee jeit doa aun daut Mess rom. Wie doonen maunchmol. Wan doa een Mensch es, waut ne gaunz aundre Oabeit haft, ne gaunz aundre Sach, dee jeit doa veleicht no medden enne Staut, wua de jratste Menschen sent, jeit doa mank un brinjt dee daut Evangelium, dan saj wie, oba never saust du doa hangonen. Nä, nich. Hool die fuat von daut beese Volkj. Daut sent Jedanken, jo. Oba weetst du waut, wan Gott däm de Gow jejäft haft, toom en Bloot nengonen, en Mess nengonen, dan well wie däm säajnen fa waut hee deit. Un soo sent väl Dinja. Ekj saj maunchmol, soo es natieelich, dise Haunt. Un früha bruck ekj daut besondasch, dee moaken daut scheena Pei met Schmaunschum doa bowen un dan Kjanden oppjestreit. Un daut schlurpst mau soo nenn, daut doonen see met de Henj. Oba weetst du waut, see doonen Kjinja drieech moaken, uk met de Henj. Daut sent Jlieda, waut Gott brucken deit. Un dit es daut selwje, waut wie sent. Daut näakjste Dinkj, met de Henj en de Uagen romkjleewen, woat daut Uag sea schlajcht jlikjen. Soo, de Henj bruck wie nich, om onse Uagen rein moaken. Daut schauft nich, uk nich met de Feet. Oba wie brucken de Uagen, dise Haunt, toom Äten moaken un toom Kjinja drieech moaken, brukt needich de Uagen. Oba dee toop em Kontakt to sennen, dan woaren de Uagen sea plinkren. Soo, hia bruck wie opp eenelja Wajch nenn to denkjen aun de Jemeenden. Wan doa een Brooda es, waut eene gaunz aundre Ensecht haft äwa väl Dinja aus ekj, doa bruck ekj nich nengraublen un moak am blint. Woa am säajnen fa daut, wan die daut aunlicht un du kloa hast, wua hia es de Wichtichkjeit. Wie haben soo väl vefierische Jeista, waut nich met de Bibel stemmen, sajen: Gott säd mie, ekj saul daut doonen, un ekj woa daut doonen, un doonen waut du sajchst. Daut es uk nich schreftlich. Wie sent Jlieda, waut toop schaufen. Ekj saj maunchmol, dise Haunt well daut Uag soo jieren haben, daut es sea väasechtich, wan daut em Uag romkjläwen deit. Daut deit gaunz aundasch aus wan dee de Blottkjlieta un daut Mess von de Feet loosboden deit. Dan näm wie noch maunchmol eene gaunz jescheide, growe Barscht. Soogoa mien Ellboog, soo fält noch mol gaunz jescheit to barschten. Daut wudd ekj nich em Uag doonen. Un weet jie waut, soo sent wie uk aus Breeda veschieden un Sestren. Wan du met soone Breeda un Sestren räden west, dan motst du mol gaunz plautdietsch sajen: Weetst du waut, dee Dinj, waut du deist, daut stemt nich met de Schreft, daut kaust du seenen. De näakjste wurscht du niemols ons daut sajen, dee wudd pletslich gaunz beleidicht un dol sennen. Mott wie väasechtich sennen. Soo veschieden doo wie daut. Un doa es nuscht met oajch. Un weet jie waut, soo krakjt es daut uk, waut wie motten kjennen vedroagen. Een Maun, eene Fru, dee haft, dee rät emma opp ludes un aulewäajen, soo aus wie latst enne Klauss hauden, dee jeit aulewäajen bloos mank un handelt aules. Huch, allee, met dee kaun ekj nich foadich woaren. Fält mol rut to schekjen. Nä, fält nich. Dee haft eene Gow jekjräajen von Gott. Oh jo, veleicht haft see dee een bät missjebrukt, daut kaun sennen. Oba daut es eene Gow, waut Gott die jejäft haft. Daut es jebietisch, saj wie daut. Oh jo, daut es bloos een groota Wieetschooda, een groota Wieet, un dee jleeft sikj aulewäajen mank to packen. Weet jie waut? Gott haft am de Gow jejäft. Daut es de Haunt. Du best veleicht du. Un daut wie dise mol ons Omsech kjennen aunerkjanen. Aundre es meist emma stell. Daut haft nich een Christ. Ekj haud mol een Thema opp eene Städ, wua see eene Prädja woll wullen haben. Wia ekj opp de Bootschoft, waut see doa brochten. Un dan brocht de Prädja eene sea wieetvolle Bootschoft. Un hee haud krakjt dit Thema. Dan sajcht hee: Wie wellen ons nu een Prädja wälen. Un dan gauf hee de Gow aun von een Apostel, waut een Apostel wia. Dan gauf hee de Gow aun von een Profeet un von Liera un von de Wundatäta. Hee jinkj daut aula schmock äwa. Dan sajcht hee: Däm, waut wie wälen, dee mott dise Gow haben. Dan jinkj de Profeet äwa, dee mott dise Gow haben. Un dan jinkj de Liera äwa, dee mott dise Gow haben. Un soo haud hee de gaunze Räd, dee mott dise Gow haben. Un kjikj junt rom, doa es soone Persoon, waut dise Gow haft. Un ekj kunn nich stell sennen, aus ekj jesterkjt wia, un jinkj ekj no däm Prädja. Dan fruach ekj, säd, bedankt ekj mie fa de Bootschoft. Ekj säd: Sea goot, waut du fa Bootschoft jebrocht hast. Oba ekj säd: Soon Brooda finj wie noch nich. Woa jie noch nich finjen en june Jemeent, nich mol mank Prädjasch. Na, waut dan, waut ekj nu meen? Ekj säd: Ekj wudd nu noch jleichen to weeten, waut well jie, waut fa eene Gow fält junt en de Jemeent. Doa, nu fält noch eene Bootschoft, daut woont von dise Gowen ons fälen deit en de Jemeent, toom dee wälen. Un daut wia mie interessaunt. De Prädja säd, wie wullen fa Koffe foaren een Dach. Soo, wie fuaren fa Koffe, dan haud wie een Thema aun dit. Oba waut ekj rutbrinjen well, sajcht hee bloos met eemol: Nu kaun ekj seenen. Waut kaun ekj seenen? Hee säd, hee haud emma met een poa Prädjasch soo Probleme en de Jemeent. Hee kunn nich jleewen, daut daut Prädjasch wieren, because dee hauden rein kjeene Gow von mol met Mensch Seelsorjeoabeit doonen. Dee deeden daut never. Nu docht am opp, daut sent uk Prädjasch. Bloos, wie haben nich aule äwareene Gowen. Un dit es waut väl mol ons Problem es. Soo mank ons Breeda. Wie nämen nich daut aun aus de Jnod, waut ons Gowen deit. Un dan, wua de Mensch sikj nenn lieren deit, nenn eewen deit. Wie sajcht, wie sellen ons eewen en dise Gottseelichkjeit. Un tracht no de baste Gowen. Nämt de Jnod un schapt junt. Ekj saj mol, Jnod es aus wie fräa deeden Malkj aufschmaunten. Du kaust een Ama Malkj haben un dan mol utfinjen, woo väl Schmaunt doa bennen es. Wiels du kaust bowen aufschapen, wan doa een Separator doa es, dan kjrichst du noch mea rut. Un soo steit et uk met de Jnod. Wan wie mol de Tonne voll Jnod, waut Gott utdampt opp ons, derch de Vejäwunk, derch de Leew, derch de Freid un aul dise Gowen, waut hee utdampen deit, wan wie daut mol separaten un dee mol utnutzen fa ons. Dee sent nich aule fa ons. No, ekj hab nich aule Gowen. Oba wan wie dee mol separaten, seenen, woont miene Gowen sent, un met dee schaufen.